So, karon we are solving quadratic equation by extracting square root. So, let us have square root property. If x squared equals c, then x equals square root of c, or x equals negative square root of c, where c is a real number. So, example number 1. Find the roots of n squared equals 4. So, we have solution. So, ato gamiton ang extracting square root. Kopyahon n squared equals 4. Kopya na to ang problem. Ang equation, by the way. Unya, extract ta og square root both sides sa equation. So, extract square root both sides sa equation. Then, sa right side, sa 4, butangig positive negative sa gawa sa square root. Okay? Then, i-cancel ang 2 ug ang square root. So, muna siya process kung ang imong exponent sa radican is 2, niya index nimo kay square 2, i-cancel nimo ang exponent ug ang radical. So, n equals positive negative. Square root of 4 is 2 because 4 is a perfect square number. So, kung mo kay bawo sa perfect square number, katong 1 times 1, 2 times 2, 3 times 3, 4 times 4, 5 times 5. So, muna yung mga perfect square number. So, atong answer is n equals 2 and n equals negative 2. Because 4 is a perfect square number. So, let us have another example, number 2, using extracting square root. So, we are solving for x. Okay? So, we have, kopyahon nato ang equation. Ang equation kay, so, here our solution. Kopyahon nato ang equation sa igbaw x squared minus 25 equals 0. So, kanang nga forma, di pa ta pwede maka-extract square root both sides niya na. So, kinahanglan x squared na lang mabilin sa left side. Ang sa pikas is a number or kuan. So, ato himuong 0 diha, mahimong siyang 0. So, 25 plus 25. So, negative 25 plus 25, nag-plus tag 25 sa left side, nag-plus po tag 25 sa right side. Kaya 25 ang atong gi-plus kay para ma-0 diha si negative 25 plus 25 kana para ma-0 na siya nato diha. Kaya para ang mahabilin si x squared na lang. So kung nag-plus ta nga 25 sa left side, sa pikas pod nga kung sa equal sign, mag-plus po ta og 25. Kumbaga kung sa shortcut pa na transposing. Now when we transpose, i-change na mo ang sign. Okay, so x squared na lang mahabilin kay 0 naman na diha sa negative 25 plus 25. Then equals 25. So kana nga forma x squared equals 25, pwede na ta makahimo diha or pwede na ta maka-extract og square root. So kopyahan na to, x squared equals 25. So diha extract square root both sides. Cancel na putang to positive negative. Ayaw kalimutan na niya, cancel na to 6 square root ug ang 2. So x na lang mahabilin. Unya equals positive negative square root of 25 kay 5 because 25 is a perfect square number. So 5, x equals 5 ug x equals negative 5. So again, 25 is a perfect square number. Square root of 25 is 5 because 25 is 5 times 5. So perfect square number ang atong 25. So kani siya nga problem kinahanglan ta kantigo taon sa mga perfect square number. Itong 1 times 1, 2 times 2, 3 times 3, ang mga answer na, mga perfect square number na siya. So, let us have another example, number 3. So, 2d squared minus 18 equals 0. So, kani, kinahanglan gyud ang dito maka-extract square root ani both sides kana pamantay 2d squared minus 18 diha sa left side nga equal sign. So sa equal sign, so kinahanglan mawa na siya sa negative 18 diha. So mag plus 18 na punta para ma-0 na siya diha. 0 plus 18 sadta sa right side sa equal sign kay para balance ang atong equation. Okay, so muna diha ma-0 na siya. So mabilin 2d squared na lang equals positive 18.
Kani nga porma gihapon, di gihapon ta maka-extract og square root kay naa man si 2 sa tapad ni d squared. So kinahanglan matangtang si 2 by dividing both sides by 2 para matangtang si 2 sa tapad ni d squared. So ato i-divide og 2. Divide og 2 tanan both sides of the equation. So 2 divide 2 it's 1. So kumbaga makancel na siya, d squared na lang mahabilin. Then i-divide nato sa 18 og ang 2. Ang answer kay 9. So kana nga porma pwede na ta maka-extract og square root. Pwede na ta maka-extract square root. So kopyahan nato si d squared. Kopyahan d squared equals 9. So extract square root both sides. Ayaw pagkalimot magbutang positive negative. Then cancel Then ang answer nato dito butang si d equals copy positive negative. Then square root of 9 is 3 because 9 is a perfect square number which is 3 times 3. Okay, so d will be equal to 3 and d is equal to negative 3. Muna ang atong answer sa example number 3. Okay? So kani siya nga problem or kani siya nga kuan dapat kantigog na sa unsay mga perfect square number ani. So again, balik ko na ko tong mga 1 times 1, 2 times 2, 3 times 3 mo na yung mga perfect square number answer. So let us have another example number 4. We have what are the roots of 3b squared minus 18 equals 0. So roots gani siya unsay value ni b para ma-equal to 0. So, using our subtracting square root, kopyahan na to ang 3b squared minus 18 equals 0. So, panaragapon sa number 3, ganina no, kinahanglan b squared na lang mabilin sa left side. So, matangtang na to, dapat tangtangan na to sa negative 18 diha. So, bahato na to, 3b squared minus 18 mag plus 18 punta equals 0 plus 18. Okay. So, ma-0 na siya diha kay negative 18 plus 18 is 0. So, ang mahabilin sa left side is 3b squared na lang equals 18. Nya kana matangtang na pod si 3 diha kay di man pwede na mag-subtract square root nga pa si 3. So ato divide og 3 both sides. 3 divide 3 kay 1. So pwede na to cancelon. B squared na lang mahabilin equals 6. Kay 18 divide 3, 6 mga tong answer. So, kana nga porma, b squared equals 6, pwede na tayo mag-extract square root din ha. Pwede na tayo mag-extract square root. Extract square root both sides. Cancel out na to. Muna positive negative, no? Cancel out na to ang square root sign o ang 2. So, ang mahabilin si b na lang equals positive negative square root of 6. Nya, kay si 6, dili man na perfect square number. So, ang atong answer, square root of 6 and negative square root of 6. Unlike sa katong previous nga mga numbers, perfect square number man to sila. So kana kay si 6 dili man perfect square number, magpabilin lang siyang muna ang atong answer. No? Except kung ma-factor pa nato si 6 nga perfect square number ang usa. So wala man. So let us proceed to example number 5. Find the roots or solution of 2x squared minus 64 equals 0. So values ni x nga mo satisfy sa atong equation. Okay, solution, we have copy na atong 2x squared minus 64 equals 0. Then, again, balik ra gyapon ato tangtangon si negative 64 diha sa left side sa equal sign. So, negative 64 mag-plus daw 64 para ma-0 siya. Equals 0 plus 64. Ang ato diyang tawagan na is addition property of equality. Now, nag-add ta both sides of the equation para ma-0 siya diha. Okay? So, kopyahan nato si 2x squared kay 0 naman ang answer ng negative 64 plus 64. 2x squared equals 64. Di pagyapon ta maka-extract yung square root diha kay na ay tapad x squared si 2. So, divide nato both sides by kopyahan sa nato 2x squared equals 64. Yeah, divide nato both sides by 2. Okay, 2 divided 2 is 1. So, pwede na ito cancelon si 2. Then, x squared equals 64. 32. 64 divided 2 is 32. So,
Okay, then pwede na mag-extract square root nga porma, no? Pwede na basta na ang porma gani, squared na lang diha og ang equal to a number, pwede na mag-extract square root both sides. Mo gina siya iyang pattern. So, cancel na nato si radical og ang 2, so x na lang mahabilin, copy positive negative square root of 32. 32 is not a perfect square number pero naa siya factor nga usa ka factor niya is a perfect square number which is 16 times 2. Nganong 16 man, di man nganong 8, di man 8 og 4. Kay mo naman na siya, ang dapat ang pares ni 16 is a prime number. Kung tig prime number, 1 ay laing factor. Si 2, 1 na may laing factor, 2 times 1 naman. No? 16 is a perfect square number which is 4 times 4. Ba? Unang 16 times 2, dili 8 times 4 atong gigamit. You know? So, positive negative, square root of 16 is 4. So, igawas na to si 4 sa radical nga symbol, ang nabilin is square root of 2. So, muna na itong answer. Again, dili 8 og 4 katong ikaw na kay pwede pa ma-simplify si 8. So, 16 yun. 16. So, muna itong answer. X equals 4 square root of 2. Ang x equals negative 4 square root of 2. So, kagayon na, ang square root of 6, wala na ito nag-factor kay di man to siya ma-factor. Nga ang usa ka factor is a perfect square number. So, mao na siya pod numbers nga kanang factorable nga which one of the factor is a perfect square number. Okay. So, let us proceed to example number 6. Kung nani nga porma, lahi na sa nga porma no, na natin parentheses. So, kung kana siya, hinanaog porma ang atong quadratic equation, mag-solve ni x ana, maka-apply ta og extracting square root. Basta yung nanaog porma. No? Okay. Atong buhaton niya na, kopyahan na to na siya nga equation. Then, pwede na tayo maka-extract og square root diretso. Basta ingon ana ang porma. O, inana ang porma. Kaya pwede na tayo mag-extract square root. Basta inana ang porma ha. Inana. So, extract square root both sides. Kana. Okay? Then, put positive negative. Unya, makancel na si 2 og si radical symbol sa left side. Si x minus 3 na lang mabilin. Basta inana ang porma. Equals, copy positive negative, the square root of 25 is 5. Kay 25 is a perfect square number man. That is 5 times 5. So, muna siya. Square root of 25 is 5. Yan, maghimutag straight vertical line. Maghimutag para ma-separate na to ang solution. Duha mo ni ka-solution. Duha ni ka-equation. No? That is, x minus 3 equals positive 5. Og si x minus 3 equals negative 5. Kay duha na siya. Basta na gani, duha gina. Si positive 5 og si negative 5 nga equal to x minus 3. Then, solve for x. So, sa negative 3, dapat matangtang diha. So, mag-plus ta diha og 3 both sides. Para ma-0 diha si x na lang mahabilin. Gitawag na addition property of equality. Then, 5 plus 3. Kaya nag-add man tag 3 both sides para ma-0 siya negative 3 plus 3. So, x na lang mabilin, that is equal to 8. So, the value of x is equal to 8. Sa pikas pod nga side, maulagyan pa na itong buhaton. Kaya lang si x na lang mahabilin diha sa left side of the equal sign. So, mag-plus 3 gihapon ta para ma-0. Negative 5 plus 3. So, si x na lang mahabilin din sa left side kay negative 3 plus 3, 0 man na siya. Equals, ato na yung minus, kaya di man sila parag sign. 5 minus 3 is 2. Ang sign na to negative, kaya ang sign sa dakong number kay negative man. So, that is our answer. X equals negative 2 and x equals 8. So, I hope nakandigo mo and thank you for watching.